Татулық пен бірлікке бастайтын көктемнің шуақты мерекесінде көпшілік бір-біріне сыйлықтар беріп, ақ тілектерін арнап жатады. Осы орайда барлық отбасыға құт береке тілеп, өз лебіздерін білдірген парламент депутаттарының тілегін тыңдаңыздар. Я хочу пожелать бақыт жақсы тілеймін, шын жүректен, отбасын бақ береке тілеймін, немерелер балалар ақ жол болсын, мереке құты болсын. Еліміздің төл мейрамымыз ұлыстың ұлы күні құтты болсын. Береке келсін, әрбір отбасымызға бірлік болсын, халқымыз аман есен болсын, бала шағаларымыздың бәрін болашақтары болсын, еліміз әрі қарата байи берсін.